Nnuba-agi s taqbaylit tettaweḍ ɣur-wen ɣef lmuja talmast n Radio Monte Carlo. Taẓallit d nnefs n ṛṛuḥ i lmumen yebɣan ad yidir tudert Ṛebbi. Laslama-nwen ay atmaten d isetma deg Lmasiḥ. Ad ilin gar wid ittḥessisen iḍ-agi kra deg-wen iceɣlen s trisiti, wiyaḍ illan d lecyax n likul. Fiḥel acu d lsenɛa-nwen, tjerbem akk acḥal ay telha times ɣer lkanun, iččuren d irrij mi ara tkecmem lɛaca si lxedma-nwen. Tura mi bdan ad ismiḍen wuḍan. Ɣef wayagi ad tfehmem akk tlata lemtul ara ken-ḥkuɣ tura. Win iceɣlen s trisiti, issen mi ara yefsi lxiḍ yettawin trisiti-nni ɣer uxxam, ad yaf dduklen aṭas n lexyuḍ irqaqen zdaxel n lplastik neɣ lkawču i ten-iɣummen. Yiwen n lxiḍ weḥd-s yulwa, ur ikfi ara ad icɛel trisiti. Issefk ad dduklen aṭas n lexyuḍ iwakken ara yettufejjej uxxam. Ma yeqqers yiwen n lxiḍ arqaq, axxam ad yili di ṭṭlam. Ma tdewrem lkanun tura akken tettḥessisem, ad tissnem ma teɣli-d tirgit, s leɛqel ad tuɣal d taberkant, ad tisemmiḍ. Lameɛna ma dduklen tirgin di lkanun, yiwet tettak tazmert i tayeḍ, mecɛalen wway gar-asen, irjen-nni ur sexsayen ara, ttaken jmiɛ lḥamu d tafat i wat uxxam. Uḍan-agi n Ktuber, nettmeyyiz acu d taẓallit ay ttẓallan wid itebɛen Lmasiḥ. Yenna-d Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ma mǧazan sin deg-wen ɣef lqaɛa ad tessutren kra n lḥaǧa, ad sen-d-ittunefk sɣur Baba yellan deg igenwen. Alaxaṭer anda nejmaɛen sin neɣ tlata s yisem-iw, i d-yenna Ssid-nneɣ, ttiliɣ gar-asen. Deg wayagi, nefhem Ṛebbi ifṛeḥ mi ara nejmaɛen warraw-is s yisem n Sidna Ɛisa ameslak-nsen, ad t-dɛun ɣef kra n lḥaǧa, ad ṭalben lbaraka-ines lakk d tazmert-is. Wa yesseǧhed wa, am lexyuḍ n trisiti, am tirgin-nni di lkanun. Win ittɣiman weḥd-s ad iẓẓal s leɛqel, ad ismiḍ wul-is, ad yuyes. Deffir alwi n Sidna Ɛisa ɣer igenni, ittwakteb akteṛ n 120 n lmumnin-ines nnejmaɛen ad ẓẓallen kul ass. Ssutren-as mačči kan tazmert ad t-tebɛen, lameɛna ṭṭalben i Ṛebbi ad sen-yernu wid ara yamnen, ara yetteklen ɣef Lmasiḥ. Deffir kra n lweqt, 3000 medden ufan leslak s laman deg Sidna Ɛisa. Awfan ad iḍru akken i deg tmurt n Leqbayel. Kunwi ur tezmirem ara ad tḥersem i medden ad tebɛen Lmasiḥ. Lameɛna ma tennejmaɛem s yisem n Lmasiḥ, ad tedɛum Ṛebbi ɣef wayagi, ad ken-isel. D netta ara ixeddmen deg wulawen wid i ken-d-izzin. Mi d-iqabel Ṛebbi tiẓilla-nsen zik, lmumnin-nni sḥefḍen i wiyaḍ ittuselken ad nnejmaɛen nutni s lmumnin nniḍen ad ẓẓallen lwaḥid. Kunwi iqeblen Lmasiḥ d ameslak-nwen dinna deg tmurt, deg tudrin n Leqbayel, ɛni tettẓallam weḥd-nwen, imi ur tessinem ara wiyaḍ yesɛan laman-agi am kunwi? Dɛut Ṛebbi ad ken-irafeq ɣer wiyaḍ, iwakken jmiɛa ad tedɛum Ṛebbi s yisem n Lmasiḥ, akken i kan ara tafem lbaraka, akken i kan ara ken-yernu wiyaḍ ara yettuselken. Yiwet tikkelt, wid itebɛen Sidna Ɛisa deg yiwet temdint, qeblen lameṛ sɣur baylek i ten-iḥermen ad neṭqen s yisem n Lmasiḥ. Ɛni ssusmen lmumnin-nni? Ittwakteb refden s lǧamla ṣṣut-nsen ɣer Ṛebbi, nnan: "A Ṛebbi, wali asigud-nsen. Efk-aɣ-d nukni yellan d iqeddacen-ik ttaḥqiq si ara nbeccer awal-ik." Imi fukken taẓallit, izzelzel umkan-nni deg nnejmaɛen, ččuren s Ṛuḥ Lqudus, ffɣen ad beccren awal Ṛebbi s ttaḥqiq. Ɛni ssiguden-ken wid i ken-d-izzin? Ɛni ḥermen-ken ad tneṭqem s yisem n Lmasiḥ? Ruḥet ad tafem amkan anida ara tẓallem jmiɛa ɣef asigud-agi i yiɛdawen-nwen. Ṛebbi ad ken-isel, ad iḍebber fell-awen, ad ken-yefk tazmert ad tbeddem mebla lxuf, ad tuɣalem d lbaraka i wiyaḍ s yisem n Lmasiḥ, akken ara teddrem fell-as. Ad iḥun fell-aɣ Ssid Ṛebbi, ad icceɛceɛ udem-is fell-aɣ, ad aɣ-ibarek irkulli, ad iqbel lḥamad-nneɣ. Abrid Ṛebbi ad t-issinen leǧnas akk n ddunit-a. Lxir-is akk ad t-berrḥen, ula d leslak n Sidna Ɛisa. Ataya wayen yeḍran yiwet tikkelt, mi d-yeɣli lxuf ameqqran ɣef lmumnin n Sidna Ɛisa deg yiwet temdint, alaxaṭi yiwen gar-asen ittuḍegger ɣer lḥebs. Ittwakteb at tejmaɛt nnejmaɛen ttedɛun Ṛebbi fell-as s unṣaḥ. Akken ttẓallan, lmelk Ṛebbi iqerreb ɣer Buṭrus, win ittuḍeggren ɣer lḥebs. Isduqqes-it, isawek-it-id, yenna-yas: "Kker fell-ak s lemɣawla." Selslat swayes ittucud ɣlin seg ifassen-is, dɣa lmelk yenna-yas: "Bges iman-ik, els isebbaḍen-ik d ubernus-ik, tbeɛ-iyi." Buṭrus ikker, itbeɛ-it, iɣil ittargu. Armi yufa iman-is berra lḥebs i t-iǧǧa lmelk. Dɣa Buṭrus iruḥ s axxam yemma-s, yiwen n lmumen i yessen, iqerben ɣer lḥebs. Dinna yufa at tejmaɛt ttẓallan fell-as. Amezwaru ugin ad s-ldin tewwurt, alaxaṭer ur uminen ara d netta. Imiren, mi yekcem ɣur-sen, yeḥka-yasen ayen irkul yeḍran. Nutni wehmen ɣef wayen slan sɣur Buṭrus, ulamma deɛɛun Ṛebbi fell-as s yisem n Lmasiḥ. Aytmaten d yessetma, ur wehhmet ara ma tnejmaɛem ad tedɛum Ṛebbi ɣef kra n lḥaǧa s yisem n Lmasiḥ, dɣa iǧaweb-d i tiẓilla-nwen. Ayagi d lebɣi Ṛebbi i warraw-is. Ibɣa ad ixdem fell-aɣ akkin nnezza i wayen nessuter neɣ nettxemmim, alaxaṭer iḥemmel-aɣ, ibɣa kan lxir-nneɣ. Cfiɣ mi meẓẓiyeɣ, ma ruḥeɣ weḥd-i ad as-ssutreɣ kra i baba, acḥal d abrid ur yi-d-ittak ara ayen ssutreɣ. Lameɛna, ma nemcawar wway gar-aneɣ, nekkni i tlata n warraw-is, nruḥ ɣur-s jmiɛa ad as-nessuter lḥaǧa-nni, ad ittḥessis i wayen ara nessuter. Daymi i yebɣa Ṛebbi Baba-tneɣ deg igenwen, ad nmeǧǧazi, ad nqerreb ɣur-s s ddeɛwa d waḥlel, lakk d ucekker, imi nessen dima ixeddem i lxir n warraw-is. Lǧennas akk ad t-ḥemden, Ṛebbi iḥekmen s ttwab. Lǧennas akk ad ferḥen, ad issinen Ṛebbi uɣlab. Ddunit ad tefk lfakya-s, Ṛebbi ad ibarek medden. Ad aɣ-ibarek s lemzeyya-s, imdanen akk ad ugaden. Wid yesɣarayen arrac, imken teqqarem di lebda nnuba-agi, teḥkiḍ-aɣ-d ɣef tlata lemtul, yiwen i wid iceɣlen s trisiti, yiwen i wid idewren i lkanun deg uxxam, i lmital wis tlata. Anɛam, nniɣ-awen illa lmital wis tlata ara fehmen lecyax likul. Deg likul, mačči d yiwen uqcic kan iqqimen zdat ccix, lameɛna aṭas. Aqcic iḥefḍen weḥd-s yulwa, yeḥwaǧ wiyaḍ ara iḥefḍen yid-s. Mi ara ibedd yiwen ad iɣer tektabt, arrac nniḍen ittḥessisen, ḥefḍen s wayen sellen sɣur-s. Akken i wid ittẓallan jmiɛa ḥefḍen amek ara ẓẓallen akken ttḥessisen tiẓilla n watmaten-nsen. Win ittẓallan weḥd-s am aqcic iqqaren weḥd-s, ur ittxemmim ala ɣef iman-is d leḥwaǧat-is. Aqcic-nni, mi ara yimɣur, ur ittili wara am yiḍ. Ilaq-as ad yeḥfeḍ lmaḥiba d lḥadaqa, akken ittxemmim mačči kan ɣef iman-is, lameɛna ɣef yiḍ d lmeḥwaǧat-nsen. Ma nnejmaɛen lmumnin, zemren ad hedren wa i wa ɣef lmeḥwaǧat-nsen, ad d-aɣen awal Ṛebbi mi d-inna ẓẓallet wa i wa, imi ula yiwen ur ittidir iman-is deg ddunit. Imken ad yili yiwen iqqaren, acu ɣef ara ẓẓalleɣ ɣef gma? Anef-as ad iẓẓall ɣef iman-is. Imken gma-k ur yessin ara amek ara ideɛɛu Ṛebbi, neɣ imken ur yebɣi ara ad ideɛɛu Ṛebbi, imi ur yumin ara yis. Imken yumen yis, lameɛna ur yebɣi ara ad ideɛɛu s yisem n Lmasiḥ, lxaṭer Yugi ad yamen d netta d abrid d tidet ɣer Ṛebbi. Kunwi aytmaten d yessetma i yufan Lmasiḥ d amsellek-nwen, d lwajeb-nwen, d lwajeb fell-awen ad tedɛum Ṛebbi ɣef wid i ken-d-izzin. Ayagi yelha, diɣen meqbulen zdat Ṛebbi, ibɣan ad ttuselken akk medden, ad awḍen akk ɣer tmusni n tidet. Dɛut Baba-twen Ṛebbi ad iceggeɛ ixeddamen ara yesseḥfḍen tidet-agi. Rjut lebɣi-ines deg wayagi, ɛlaxaṭer imken ad ken-iceggeɛ kunwi. Dɛut Ṛebbi ɣef iqeddacen-is ad sɛun tazmert ad beccren s tteḥqiq sser n Inǧil. Uqmet ddeɛwat, tizila, cafuɛat, acekkeṛ ɣef wid iḥekmen fell-awen, iwakken ara tidirem di lehna d lɛafya s yir kul ttuqqa d lḥadaqa. Ma yella walbeɛḍ deg-wen di leɛtab, neɣ ma yuḍen walbeɛḍ deg-wen, ad isiwel i lɛuqal n tajmaɛt, nutni ad dɛun Ṛebbi fell-as, ad t-dehnen s zzit s yisem n Ssid. Ddeɛwa n laman ad tsellek amuḍin, ad t-id-isker Ssid. Dɛut Ṛebbi wa i wa, iwakken ara teḥlum. Dɛut s lxir wid i ken-iṭṭurun. Sidna Ɛisa yeǧǧa-yaɣ lmital deg wayagi, mi la yettmettat ɣef ṣṣalib, idɛu Ṛebbi ɣef wid i t-irran dinna. Yenna-d: "A Baba, ɛfu-yasen, imi ur ssinen ara acu xeddmen." Ihi, ay atmaten d yessetma, mmektimt-d tlata lemtul-nni ɣef i ken-ḥkiɣ iḍ-agi. Am lexyuḍ n trisiti la akk d tirgin n lkanun, nekkni yellan d lmumnin n Sidna Ɛisa neḥwaǧ lemɛacra n watmaten-nneɣ mi ara neqreb ɣer Ṛebbi di tizila-nneɣ, iwakken ur nettayes ara. Wa yeḥwaǧ lemɛacra n wayeḍ, iwakken s tdukli ad as-nini i Ṛebbi lmeḥwaǧat-nneɣ s ddeɛwa d weḥlel d ucekker. Iyaw ihi s tdukli ad neqreb s tteḥqiq ɣer lkursi n nniɛma-s, iwakken ara aɣ-d-yaweḍ ṛṛeḥma, ad naf nniɛma ara aɣ-iɛawnen di lweqt ilaqen. A Ṛebbi, ttqellibeɣ udem-ik, segmi ul-iw aṣbeḥ zik. Ḥwaǧeɣ lɛafiya deg wul-iw, ayen ittaken asteɛfu. A Ṛebbi, a kečč illan d tafat, ddu yid-i kul ass ɣer zdat. Abrid-iw dayem feǧǧiǧ-it, gar ṭṭlam illan deg ddunit. Nesɛa tura yiwet tektabt s tefransist ɣef taẓallit ay ttẓallan wid itteklen ɣef Lmasiḥ i leslak-nsen. Ma tebɣam ad tqeblem tektabt-agi, ketbet-iyi: Lalla Werdiya, Nnuba Tajdiṭ, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Ncallah teddmem amaru ad tketbem lɛelwan-agi, ɛlaxaṭer nettraǧu tibratin-nwen s lefraḥ. Issinet neǧaweb i kul win ara iketben, ulama tikwal ur ttawḍent ara tibratin-nwen, tibratin-agi ɣur-wen. D kunwi i yessnen acuɣef. Ihi, ddmet amaru, ketbet i Lalla Werdiya, Nnuba Tajdiṭ, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ḥassiset ddurt i d-iteddun ɣef lweqt-agi, 10:30, i nnuba nniḍen ɣef taẓallit ay ttẓallan lmumnin n Sidna Ɛisa. Ḥassiset diɣen lǧemɛa ɣef 10:30 deg tmurt deg Fransa, i nnuba nniḍen s teqbaylit. Nnubat-agi i snat ttawḍent ɣur-wen ɣef lmuja talemmast 205 lmitrat n Radio Monte Carlo. Ad wen-ibarek Ṛebbi ay atmaten d yessetma deg Lmasiḥ, ad ken-iẓewwer, ad ken-isseǧhed ddurt-agi.